Khoroksa randijwk bai tongmung sitra tongwi amchaini lukurokni yago manjakha First Battalion ni khoroksa TSR jawan. Bini mung Bijoy Das. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Radhakishorpur thanani police. Patimung kokti sal diporo Udaipurni Salgora amchaio. Bisisa romwi Udaipur Salgora amchaini khoroksa randijwk bai tongmung sitra tongwi tongmani First Battalion ni khoroksa TSR jawan. Bini mung Bijoy Das. Paithago kokti sal diporo randijwkni bwkrani yago manjakha o TSR jawan. Aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Radhakishorpur thanani police. Aboni yagulo o TSR jawan no thanao romwi tlang thangkha Radhakishorpur thanani police. আমি চুরি করে আমরা জানি, ও জানি নি। ও মাসিমা, তাইরে কইছেন নি বিয়া করতে? ও তাইরে তো কইছি, তুই বিয়া করলে বিয়া করবে, না করলে আমার সাথে থাকবো। তো বিয়া করবো কইছে নি তাই তখন? না। বিয়া করতো না। না, তাই বাবা একবার কইছে, "যাও গো মা, মায়া মানুষ যখন রয়েছে, তুমি আমার যদি বিয়া করো, একটা সমস্যা।" না, আমি বিয়া করতাম না। বিয়া বইতো না। এখান থেকে লাইমা সেইটা অটোর মধ্যে গিয়া দাঁড়াই গেছে গা। অটোর থেকে আবার টাইনা লামাইছি, তারপরে সবাই চিল্লাইয়া, তারপরে জমায়েত কইরা জনসাধারণের হাতে দেওয়া হয়েছে। মূল অভিযোগটা কিতা আপনার? মূল অভিযোগ, আমার ছেলের বউর লগে 1 বছর পর্যন্ত সে সহবাস করে। এখন আমার অভিযোগ হইল, এই পরিস্থিতি যখন আমার ছেলের বউ তার লগে গছাই দেওয়া। মানে আপনার ছেলে আসেনি? না, মৃত। আপনার ছেলের বউর সাথে যে লোকটাকে আজকে ধরছেন, হ্যাঁ কি, এরা কি এনার সম্পর্ক আছে? তারা সম্পর্ক আদি করছে, নতুন করে সম্পর্ক আদি করার পরে এই পরিস্থিতি। কোন জায়গা এটা? এটা হইলো শালগড়া, উত্তর শালগড়া। Amchaini khoroksa randijwk bai tongmung sitra tongwi First Battalion ni khoroksa TSR jawan manjakmani patimungo a salo uphla kaphla chakha Udaipurni Salgora amchai. Bureau Report, Chini Khorang.